Cześć! Witam Was na kanale Captain Chocolate Cake. W dzisiejszym odcinku będę mówić o rozmnażaniu złotych rybek, o ich tarle i o tym, jak rozpoznać ich płeć. Do takiego tematu skłoniły mnie ostatnie obserwacje moich złotych rybek. Ostatnio zrobiło się cieplej, dni są coraz dłuższe i Captain Chocolate Cake goni po całym akwarium najpierw szarlotkę, a potem orandę, milkshake. Captain Chocolate Cake rozwinął też wysypkę tarłową, czyli takie białe kropki w okolicach skrzeli, które oznajmiają nam, sugerują, że jest on samcem i jest gotowy do rozmnażania. Okazuje się, że rozmnażanie złotych rybek wcale nie jest takie łatwe, zwłaszcza w niewoli, i żeby do tego doszło, trzeba spełnić kilka podstawowych warunków, jak na przykład czysta woda, odpowiednie napowietrzenie, odpowiednie manewry temperaturą, no i przede wszystkim trzeba mieć samca i samicę w odpowiednim do rozmnażania wieku. Welonki mogą się rozmnażać już mając około roku, natomiast najlepsze efekty osiąga się, kiedy mają w okolicach 3 lat. Jeśli w ogóle chcemy się zabrać za rozmnażanie złotych rybek, musimy się upewnić, że mamy dodatkowe akwarium, które będzie przygotowane dla narybku. Musi być odpowiednio też wyposażone. Najmniejsze akwarium dla narybku to około 45 litrów. Musimy pamiętać o tym, że musi być też odpowiednio napowietrzone. Najbardziej optymalne jest posiadanie większej ilości samców do samic, co daje większe powodzenie całej tej akcji. Żeby w ogóle zwiększyć szanse na powodzenie całej tej akcji, najlepiej zaopatrzyć się w mop tarłowy, który też można wykonać samemu w domu, na przykład z wyparzonej włóczki. Trzeba ją po prostu pociąć na kawałki, zawiązać i będzie ona służyła do tego, żeby przechowywać bezpiecznie ikrę. Taki też mop jest dużym ułatwieniem, jeśli chcemy przenieść ikrę do mniejszego zbiornika. Musimy pamiętać, że ta ikra jest bardzo klejąca i ogólnie bardzo trudno ją złapać. Można to robić pipetą, ale też bardzo łatwo ją uszkodzić, więc przeniesienie całego mopa wydaje się być najlepszym pomysłem. Złote rybki rozmnażają się na wiosnę. Możemy oczywiście stymulować wiosnę w naszym akwarium poprzez celowe obniżenie temperatury na jakiś czas, a potem stopniowe jej podnoszenie. Najbardziej optymalną temperaturą do rozmnażania dla złotych rybek, taką już docelową, jest około 20-23 stopni Celsjusza. Złote rybki są gotowe do rozmnażania, kiedy u samców pojawi się wysypka tarłowa, czyli te właśnie białe kropki na skrzelach, a samice wydają się bardziej zaokrąglone. To zaokrąglenie oczywiście wynika z tego, że mają wzmożoną produkcję ikry i po prostu ona wypełnia ich podbrzusze. Kiedy samica jest gotowa, wydziela specjalny feromon, taki hormon, który przyciąga samców i właśnie wtedy zaczyna się cała akcja gonitwy po akwarium samców za samicami. Samce gonią samice po akwarium, uderzając pyskiem o ich brzuch, a przynajmniej celując, co ma oczywiście wpłynąć na uwolnienie ikry. Takie zachowanie często jest mylone z agresją czy walką, jednak nie ma nic z tym wspólnego. Bardzo często można zaobserwować takie zachowanie nawet przez cały rok. Po kilku godzinach takiej gonitwy po akwarium samica zbliża się albo do tego mopa, albo do roślin, żeby tam złożyć jaja. Samiec ma z kolei około minuty na to, żeby je zapłodnić, inaczej jaja twardnieją i już później nie da się nic z tym zrobić. Ikra jest bardzo klejąca, na pewno nie trudno będzie ją zauważyć, zwłaszcza że tych jajek naprawdę mogą być setki. Jeśli nie mamy mopa albo roślin w akwarium, prawdopodobnie automatycznie te wszystkie jajka zostaną zjedzone przez wszystkie ryby, które zamieszkują akwarium. Tak właśnie dzieje się u mnie i od razu tutaj chciałam powiedzieć, że ja wcale nie mam na celu rozmnażania swoich rybek. Ostatnio widziałam komentarze z gratulacjami na Instagramie, jak pokazałam, jak wygląda takie jajko. Nie, nie planuję żadnych takich przedsięwzięć. Robię ten filmik dlatego, że bardzo często obserwuję takie zachowanie u swoich rybek i chciałam powiedzieć, jak to mniej więcej wygląda, natomiast na żywo niestety nie zobaczycie u mnie malutkich rybek, bo po prostu nie mam nawet szansy, żeby dopuścić do takiej sytuacji. No więc jeśli Wy macie takie warunki do rozmnażania małych rybek i zwłaszcza jeśli macie rodziców tego potencjalnego narybku najlepiej z tego samego gatunku. A wtedy taki mop
czy takie jajka, po prostu ikrę, przenosimy do mniejszego zbiornika. Powinien się tam znajdować filtr gąbkowy, na przykład z napowietrzaczem, to jest ostatnio mój hit, opowiem Wam we vlogu, ale powinno się też ustawić go na minimum. Żadne jajka czy narybek nie wytrwają, jeśli tam będzie pralka na wirowanie nastawiona. Woda powinna być około 15-20 cm głębokości, nie więcej. No i właśnie musimy zwrócić uwagę na to, żeby nie było za dużego ruchu wody, ani też żeby filtr nie był za mocny, bo oczywiście może wciągnąć jajka. Najjaśniejsze jajka mają największą szansę na przetrwanie. Niezapłodniona ikra bardzo szybko pleśnieje i wtedy należy ją usunąć niezwłocznie ze zbiornika, bo może zainfekować pozostałą ikrę. Niektórzy dodają specjalne specyfiki, które mają zapobiegać właśnie pleśnieniu i przedostawaniu się pleśni z tych niezapłodnionych jajek na te, powiedzmy sobie, dobre. Natomiast są też badania, które pokazują, że używanie wszelkich chemicznych substancji może powodować deformację u narybku i są hodowcy, którzy od tej metody całkowicie odchodzą. Po około 24 godzinach łatwo jest już ocenić, które jajka zostały zapłodnione, a które nie. Te, które są puste, robią się takie białe, mętne, natomiast te, które mają szansę na przetrwanie, są takie bardziej przezroczyste, żółtawe. Po pewnym czasie nawet można zaobserwować takie czarne kropeczki. To są oczywiście oczy. Do tygodnia z jajek wykluwają się małe rybki. Początkowo żywią się tym, co zostało z ich tego jajka. Właśnie, początkowo żywią się tym, później dopiero kiedy zaczynają swobodnie pływać, można je zacząć karmić. W internecie można znaleźć całą listę przepisów, czym można karmić taki narybek. Są oczywiście też specjalnie przygotowane mieszanki w odpowiednim rozmiarze dla narybku. Można się też ratować ugotowanym żółtkiem jajka. Oczywiście musi być bardzo rozdrobnione. Przez pierwsze 3 tygodnie narybek się karmi około 3 razy dziennie. To pytanie jest często kluczowe u początkujących akwarystów. Sama się zastanawiałam nad tym, jak przyniosłyśmy Henia i Goldie do domu. I w internecie można znaleźć bardzo dużo ciekawych informacji na ten temat. U nas przede wszystkim sprawdził się ten sposób taki wiosenny, czyli obserwując ich zachowanie. Samce gonią samice, więc okazało się, z tego właśnie wynikało, że Captain Chocolate Cake jest naszym jedynym samcem. Na pewno Apple Pie, czyli ranchu, powiedzmy, że ranchu i Oranda Milkshake to są na pewno samice. Co do Bonbona to jeszcze nie wiadomo, bo on jest taki niezainteresowany. Warto też wspomnieć, że Captain Chocolate Cake już od 3 tygodni ma właśnie wysypkę tarłową, która na początku była taka delikatna, a teraz już bardzo mocno ją widać, jest po prostu tutaj na całych skrzelach rozwinięta. Podobno też czasem samice rozwijają taką wysypkę. Ja osobiście się z tym nie spotkałam, ale są takie przypadki. Natomiast zachowanie kapitana jednoznacznie wskazuje na to, że jest on samcem. Ciało samców jest też często smuklejsze, ale i większe. Natomiast samice są bardziej zaokrąglone. To wiąże się oczywiście też z tym, że produkują ikrę. Mówi się też, że samice mają bardziej wyraźne kolory, czy takie bardziej żywe. Ten wyznacznik może być bardzo mylny i na pewno nie powinien być jedynym kryterium oceny płci. Można też kierować się patrząc na otwór moczowo-płciowy. Samice mają w tamtym miejscu taką jakby wypustkę, a samce nie. Inne teorie też mówią o tym, że samce mają dłuższe płetwy i ogon, samice nie. To też myślę, że jest kwestia indywidualna. Jest tyle gatunków złotych rybek, że ciężko jest porównywać je między sobą. Na pewno jeśli mamy 2 czy 3 osobniki tego samego gatunku, można przeprowadzić takie obserwacje. W internecie też jest bardzo dużo różnych obrazków, jak poznać płeć. Podzielcie się ze mną w komentarzach, jakie Wy macie sposoby na rozpoznawanie płci swoich rybek. Czy może się okazało, że Goldie jest jednak Goldianą? I też powiedzcie mi, jaki macie stosunek samców do samic, bardzo mnie to interesuje. To tyle na dzisiaj, dziękuję za obejrzenie. Jak zwykle zachęcam do lajkowania, subskrybowania i podawania dalej.